Onde kawan lamo, kamarilah. Ndi, punyo kawan kaba lah sukses lo kini yo. Di rancak yo tu Bahar le. Iyo lah, kami pulang dari Malaysia. Ya Allah lah sukses Bahar di. Sukses lah, caliak lah, rame lah. Banyak ah. Kamarin tau patang. Ayo, Ndi. Eh, si Dorina baa kabanyo? Ba Dorina? Iyo, lai ado jo inyo. Kawan awak lamo tu, ah. Tapi di sa baru tibo lo di kampuang. Kato Kak Resi tadi nyo di sawah. Lai tahu sawahnyo ka patang tu? Di ma sawahnyo? Oh iyo, mah, di dakek rumah. Ah, ka tampeknyo lah. Lah, di lah buliah nyo ka rancak ko, ko. Tapi sawah ko nyo, ah, mangan ni lah tu, tu bagai di bali lah tu, balai lah rantau mah. Dakek tu nyo. Ayolah, ka situ lah. Sawah mah. Yolah lah. Lah, Bahar turun lah, le. Tunggu lu, ado naiak kaco ni, bukan cilok tu, den urang baku. Kayo lai, tapi boto ndak. Lah, turun. Iko ko padi ko apo ko mah? Oh, sakik ciek bialah. Deh, pailah kanin buruang jadi kadu jo, jadi makan jo padi kami ko, padi kami ko sadang rancak-rancak ko mah, pupuak kami rancak-rancak. Jadi makan buruang kanin jauah ka kin, kin, kin. Ka sawah Dorina tu payah. Mangako di siko main, Bang? Manggaro. Manggaro. Ni nampak dek kau, macam elok batanyo jo kau lai. Sewot ah kau mah. Batanyo urang dak elok, kau bari tu aja aban kau. Dak ka sewot dek kau, caliak. Eh, Dorina! Kau sia lo kau lai nan tibo? Kau ni kau. Dorina. Ni ado dah Bahar samo Lisa. Hei. Oi. Siapo? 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 Hah? Masa ingek kawan samo awak lai? Ingek den no, siapo? Oi. Bisa? Jabarkan. Ndak tahu itu Bahar doh. Ado samo sekolah jo awak dulu mah. Dulunyo yo agak apo jo iduiknyo, kini ndak, nyo lah kayo bali ndak di Malaysia. Habis nis tu. Oi, banyak bis ketek-ketek manggaleh gulu-gulu akan di situnyo. Ndak ngaleh kitang. Onde Dori. Tu mangkonyo, jadi sawah ka di sawah, ha. Pailo marantau mode urang. Bah, iduik tu, Sek. Sekolah aku dah tamat. Sudah apa baik? Pakso ka sawah lah nyo, tanam padi. Mode-mode ko iduik ah. Bisa, nak belok mode tu, tu do bak ka bak Dorina ko kawan awak ju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau udah nak batamu Dorina. Dorina, baa jadi bajua padi Dorina? Dah, kau udah balik untuk tahun kini ah, padi maleset. Baa tu kalah samo Adira. Padi Adira rancak. Padi kau banyak ampo, banyak amo, amo tabang kamari ka sawah den. Sampai bamo, dak bapupuak, dak basemprot. Basemprot lah. Kau sampai ampo? Gara-gara paja tu ah. Gara-gara sia? Paja tu. Sia paja tu? Paja tu. Gara-gara sia? Adira. Ang turiknyo. Aleh mah. Mandi ang mah. Sawah mu di kuas, sawah rancak. Mandi anak Bahar. Nak nyuang kayo, weh, sawah ko kayo mah. Kalau den ado turik tu. Aleh. Ang bodoh bana, mana boleh satu sama orang. Ndak, itu dendang. Bagak-bagak talu katuang kau dak. Harus. Itu awak pamit lah. Ayo. Pamit padi yang lain dulu lah. Ayo. Ayolah dah. Ayolah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Turiknyo. Ayolah. Den turik paja bencong tu. Pandi ang mah turik, kau nak turik. Yo, harus, pai lai. Ayolah. Den turik talu tu. Oi, talu katuang. Celok. Tu siapa cik tu? Memang celok ah. Oi, talu anso. Di, sok manis kau nak. Kau pau ben padi den. Gara-gara kau mati pucuk. Saya dah waktu dua beri tu tu. Ada dah waktu dua. Mulai dari batahun, wak den salalu mambuek masalah ka den. Apa sang, apa tu? Apa tu? Paja kolok. Ada ni kau, Mak. Kau padi tu kurang pupuak padi ang tu. Oh, yo nang talok yo, den. Tentu muncuang. Tu baka baulang mode dulu baliak. Inta. Ah, talok, talok, yo, den, urang talok dah. Baiklah. Talok bacakak yo, den. Den lungok-lungok siko kau. Itu siko je. Tu kini ah, bacito padi den ko. Eh, ini minta panjawab dah kau. Rasaki mauik. Jodoh. Eh, bencong, tau lo udah kasaki bagai. Eh, baliak dah ka indak, den, den. Den jamak. Indak, indak, den. Ozil, tolong celok, Ozil. Ozil. Tolong, Ozil. Tolong, Ozil. Dia, wak, dia gara-gara sawah, wak, depan. Kenapa? Kiro bisuak nak badatang, nak samo sini. Bawang tu memang ndak baraia doh, den buek aia aqua dari rumah dah, untuak mamasak. Alah, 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 alah. Eh, tak kayak dulu, sia ko. Alah, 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 alah. Oh, tuke, tuke padi. Awak sampai. Alah, dah, alah, dah. Awak sampai. Dah, bisa mah tahu di tentang bisuak. Caliak ado yang tu. Den bali sawang tu bisuak. Lah. Ayolah, ayolah, lah, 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 lah. Mangapo? Lah, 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 aku. Eh, rancak padi Bang Dira. Iyo lai rancak, cuman, apo nyo lai, pokoknyo rancak batang, Pak. Nyo bali indak padi den, toke padi tu. Kayu belakang tu. Nembek ko lah lai padi. Kau manjua padi nyo dah untuak cari pitih. Iyolah, tak indak lah. Apo tu? Kau udah kau mambali padi. Iyo. Aku ndak tarimo pitih panja dari udah lah. Bara ko. Nan ma udah bali padi nan bara pulai tu nak daronyo. Nan nak daro. Nak daro. Nak daro. Nak rancak bareh, eh. Bazir awak jua padi celok. Ah, ko pacik ah, panja dia, ya. Ya. Isuak udah. Eh, ndak usah lah pakai panja-panja. Rancak pakai panja. Awak picayo je lah. Buliah, buliah hapus, udah. Iyo, ndak usah se lah, ayo. Nah, Nadira. Model iko padi paja ko, ha. Wah, itu dek lah jahek. Ai, den pacak cilok tangah malam. Kecil ni. Rusak padi sadonyo. Toke lo sabara lai. Padi inyo nyo bali, padi den ndak nyo bali tu, galak padi, padi den. Eh, toke bareh pirang, toke lewat pitih di urang. Adih. Sakik lai. Siko bana lah pangana. Ndak padi nyo bali di urang ko, ndak tantu pangana. Jalan ndak tantu lai. Bapayah jalan. Sero, oh, ya, awak nak. Sawah dicaliak, adiak dipandang, kopi diminum. Yo, mantap bana, Bang. Banyak buruang ni. Ni tabang ndak pernah kambali dia kiro. Caliak lah paja tu yo. Ndak tahu seadonyo di ko. Tak ado rondo padi tangah malam, antah bana lah. Pitih banyak. Utang ndak ado. Bini ndak lo ado doh. Pacar lai ado, tapi mabilah sado. Ndak ado doh. Urang nan tarasak jua padi ni ko. Hah? Dah jua padi dah. Jan anu-anu ah dah. Ngecek lah. Sia nan jua padi kini ko, yang murah kini ko. Tarasak-tarasak ketek kan, paralu biaya baralek pun deh. Kau bali ah. Kau nak nemu nyo jua padi, padi jo urang-urang ni bali langsuang. Hari kini juo. Bara jua? Ah. Lo jua gue beli. Pokok murah, murah meriah. Deh, dak ado urang ka bali padi mah. Dah sasak dah padi ah. Cok murah baralek. Hei, Gonda. Sia lo kau, lo toke padi pirang lo. Apo jauah? Dah, danga kaba udah toke padi dah. Duduak, duduak dah. Toh, duduak tiap lu ah. Oh, tompang ko duduak ah. Ini paning ada. Nan jua padi, padi tu. Nan jua murah. 20.000 nambah ambiak. Hah? Ah, kolei. Ha. Udah bali padi. Kan iyo, padi banyak. Jua nak? Ah, kau jua kau. Padi lah. Udah jua dah bali ni kau. Eh, tak lah bagak lo bagai. Bara jua? Bara dah bali sakaruang? 20.000. 20.000? Lontong 3.000 sapiriang, padi 25.000 dua bali sakaruang. Mati lu dah lai. Jua ndak? Jua pikia dulu 50.000 sakaruang udah bali. Oke, iyo, iyo lah mangecek muncuang tu. Limo, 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 limo. Limo, limo, limo. Kalau si juntai deh kau. Masa dia udah. Patah pondok den ko, wah. Eh, pondok-pondok udah ba ko? Tanah ba, tanah lah. Kini ba Da, bara ko Uda bali padi tu sakarang? 50 ribu je. 50 ribu ah. Padi Uda, caliak lah makan pianggang, sarupo model Uda, model pianggang. Eh, lah den ubek. Jua lo. Lah den ubek. Jua lah. Bara ko manjua? 50 ribu. Dan lain 5 ribu. Bara tu tadi? 55 ribu. Be, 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 be. Ah. Yo. Dulu dah. Angkek lo. Angkek ah ko. Padi angkek dah, Uda angkek dah. Minta. Pelah. Pitih wah. Yo Uda caliak lah padi tu dulu ah bantuaknyo. Iyo. Uda caliak dulu bantuak. Iyo, Uda caliak. Dah. Ah, lei. Lah mangecek muncuang tu. Padi den murah, tinju, mato den batinju lo. Tapi dah baik. Bara Uda bali tadi? 55 ribu. 55 ribu sakarang. Padi tu kan tahun tu 10 kolak. Bisa se 8 kolak samampu barek eh. Lamo-lamo tabang tu. Rancak tu kan dijua kan. Nampak barek dia tumbuak bana, dak jadi padi dia tu. Ampau. Jadi dadak lah kan. Dijua lah. Iya, tidak. Awak jua lah dah, 55 ribu tu sakarang. Sakarang. Ya, bara karung Uda bali? Ni bara hektar? Sawah tu saketek je dah, satampak mah. Cuma isi banyak, ampo sajo. Bara Uda bali, bara karung Uda bali? Limo lah. Limo karung? Berarti Berarti tu. Banyak dah. Banyak, etong lah kalau pandai matematik Uda. Kalau jadi toke Uda, tu je etong. Nah, kali enam dah, limo karung kali 50. Berarti. 150 lah. Oh, jadi, jadi lah. Limo karung kali 50 banyak. Banyak dah. Bali dah, wah, Uda. Biarlah. Bilo ko Uda bawa? Lah, sok lah, tolong otak dia, sok. Jadi banyak itu mah limo karung kali 50. Setengah puluah. Jadilah. Sah lah. Jadilah. 250 kali limo karung, 150. Jadi betul mah. Kali dia toke pandi tu. Ampo, ampo sado den jua. Banyak. Cak yo mah, bialah toke pandi tu. Den lalu lah. Paja tu emang pandi lah. Samo den lalu lah. Di ma sekolah Uda? Di ma kampuang eh? Pandi lah. Dak baru kecek daripado ampo nak. Ampo kan bisa diambiak ketek mah. Dijua ka yang lain. Cek lah. Emang pandi. Di ma sekolah, di ma kampuang? Oi, di ma kampuang? Sia ko? Ko toke baru lo ko. Ni dak kanyo alua paja ko. Paja ko jo agak pandi saketek ko mah. Kanyo alua ko. Sia toke ko? Suawak ko. Toke baru ko. Ayolah dah, kalau gitu kecek Uda pulang lu. Cik dah manggil sagu dah. Kok pulang? Eh, santai lu dah kau dah. Tasanak. Indak dah, tapi beko lah pulang. Tapi lah deal. Beko lah pulang. Iya, tapi lah deal. Duduk sepuluh. Ya. Ah, siko. Nah, tahan siko ge. Ma kampuang? Malawai. Eh, dah. Mangau dah siko duduk dah. Ba dah. Kau duduk siko dah. Ni dak toke padi Uda ko. Dak baru lu dah. Iyolah. Urang kaya. Padi jauah ko dah padi? Di jauah ko? Tak urus jauah, jauah. Urang situ tadi ya. Ni bara ko dah bali padi tu? Limo karuang 150. Buat ambiak padi kan. Langsung jua. Jan model itu dah. Bara tu? Mungkin limo karuang dah bali sabanyak itu, 150 ni. Udah jua kan, tak boleh model itu dah. Kenapa? Eh, udah. Inyo beko kan untuak anak bini Uda lagi. Ya. Ah, mungkin kau dah lu. Dak elok lah dah. Makan pitih urang tu dak elok lah dah. Yo baleh dah, padi se udah tah. Lah bali pianggang. Cek model bali pianggang lo. Ni yo gak pandi-pandi yo saketek mah, tapi dak buliah mah. Lagian dah. Ya, aku kira nak makan eh. Oi. Tak sah. Eh, dak ciek. Tadi den udah bali limo karung 150. Siko dak dapek dah, ko kacang udah. Lagian dah, padi yang tagak tangah sawah ko dak buliah dijua ko dah. Lah tu. Barusuak dah. Nyo paja tu mungkin dek apo kiro dah, agak pandi-pandi saketek tu ah. Mangkonyo dak tahu doh, tanyo ah ka amak eh. Mau mah. Sanek. Cubo kini dah tu, kalau ndak bali tu banyak. Lah, den kecek lah salam lu dah, Wak. Ibarat salam tu lah pakai materai, Mak. Sabananyo dak elok. Mangicu-ngicu urang tu sabananyo dak elok. Iyo, awak tahu lo dah badoso, Mak. Tapi inyo maso-maso, Wak, tadi dah. Mungkin udah inyo lo, udah kicunyo iyo gak pandi tu, Mak. Payah awak dinyo. Ah, nan kini ko sasaran udah leh. Nan ngawakan pitih tu anak bini udah juo nyo. Yo. Kini anak tujuah sudah leh. Ya udah, bawa aja ke sika. Payah lah. Amat dah. Tabaok badoso lah ko dah. Tabaok badoso lah, Wak. Dan ni udah saketek. Iyo, salah deh. Den akui den salah. Den sangko ka banyak aia sawah, den sangko lai ka rancak padi den. Kiro tambah sayua kiro. Tambah banyak nan mati. Tambah banyak ambo nan tibo. Den juo ka minta maaf samo Dira tu. Dak takao den deh. Dak raso dipandang sabalah mato den di kampuang tu. Mangko den lari ka Tonggak ko. Yo, kok dikana-kana, den iyo salah. Sangko ka banyak aia sawah den, sangko lai ka subur padi den. Kiro tambah sayua kiro. Tambah banyak nan mati. Iyo, den akui kasalahan den. Den pingin minta maaf ka Dira tu. Dima den tamui paja tu, yo? Den minta maaf samo inyo. Oh, Tuhan. Barilah den ampun. Dak takao den mandeko lo. Sangko lai ka banyak, sangko lai rancak padi ko mati pucuak dado, eh. Dak takao den lo, den minta maaf samo paja tu. Ngangek dado den ni. Tak dipabuek ni, ya Allah. Oh, Tuhan. Dak takao den, ngangek dado den, Pak. Dak takao den, baa ko lai, ah. Tolonglah. Dak takao den, ngangek dado den, manahan sakik, ah. Oh, sakik. Dak takao den. Dah. Dah. Manga awak ancak mancari kaduah juo ang leh. Awak ka siko pingin minta maaf samo Uda, awak ke Uda awak. Tak ado urang nan picayo dek kang tu. Awak ke salah dah awak. Iyo, awak acok nambah ambiak aia dah. Jan nak taibo ati den. Sangko awak leh, iyo, awak rancak, banyak aia tu dah, dah. Kiro tambah kacau awak dia. Iyo, tidak boleh jadi aia tu doh. Iyo, minta maaf yo dah. Cium lah. Cium lah. Assalamualaikum. Hayan.